Mela kisa thang phaina, Golaghati mela. Kolomani kolomani nogo tongnai selero, ang bagwi se ang thana nai, thana muchungya se ang. Nogo tongkha hwnkhe teibo wngkha ba nobar chati hinwi thanai tongo ta tabuk. Sap sap thangjakno naikhe nai lama thangwi tata. A few moments later. Iko mela sok paikha. Mela borok kom ekdom iko. Borok kwrwi. Ei to bango. De tamsa borok kom wngkha mela ba. Sida borok keseng pura. Borok kwrwi. Agile o chwng samano tang nukliya. O aphuru nai phuru hai borok kwbangma. Akhe naithokjago. Fan phaina naithok. O set nok bisingo hapgrana. Sa. Oro sur se borok kom. Borok kom ya da pura. Motamuti naithokha. Omo naithokha belai kisa. Eda. Rupa. Mela guri phunukgani. Aro lage da. Mela watwi wana nai tongkha nani nobor markha phai tongkha. Rosa o. Mela naina phaima se. Hati khlai se ses chwng. Amo bebak 30 taka mankha na. Rosa kha. Sosa na gana sosa. Rosa ya damo. Chandra har jang khamono. Paisa nahi hai, paisa. Mangna khare de. Hachal thanao. Narok bai. Iko ani busuk cute wngjak naisidi. Bwrwi naithokma ani busuk. Hello hinwi sagwi tongdi. Bo tangko phunuk tong naisidi yang. Ma, bwrwi naithok suka. Wasan post rwjak markhe. Iko, mongke kun phan paya, hain tongo. Gadung bek kama changsa. Ha? Jurabi, jurabi, jurabi. Kita, kita. 100 na, oi, 100 na keji. Fruits painai jao khai. Tak se mela borok bango. Hor thuru borok bang rwgwi ko. Khata khe. Ta khe motamuti bangkha borok hai da. Chwng phai borok bus kwrwi. Ako borok rok bo modern hwnkhe ba hor horo ongkhorlai ta hai da. Sanja rogo ongkhornai kwrwi kha. Ani ukulok oi nayok phai tongo, chosma thoi khaske. Miya torok pai khe dara. Mo biyang jan kwmai torok ma tak sok pai sui ko. Pan, pan. Hai ma rutuk sok bono. Ai school o sana phaijak khe ko, a borok borok 20 taka. Aswk chikon sa se, sini yang mela phuru khe 20 taka phalo, ta khe 30 taka phaturu. Lottery. Bo hwnkhe kothok jadi ko, ani khe thokya jak, orange flavor. Chaya ang haiphano. Mela ni sok paikha se ang tam tam paikha naidi ko. Oke ama song banta singara bai tam ko mono. Luchi, singara bai luchi. Omo khe chini mwkhwi tongo rok. Abai chana hinwi puitha. Khum khola hinwi paimani. Phiri su darano. Rangari. Thaichuk bai angur. Jerabi hatwi muphol. Fan charge rwna nai tongo. Bwswk tike naima tei hairok, bwswk tike si. Jwngya bwla sa. Test phan khlai ri naya. Ar borok test khainani. Bongro charger logi logi twi se diba. The next day. Phung kaham jotono eko tini khe phungo ang tam tam songkha phunukgano, omo khe ama songya photono aro muitu khaimani jagur eko jagur bahan tei laitok tongo, omono ang khabai khe thok ri rwkha tei hwnkhe kaisa sombar bajar seriya bo piyaj kolom omo khe rwgwi moso thepagwi desi style khlai hwnkhe yang hwnkhe eko hwnkhe. Miya mela thangtwi hati khai tongmani tha tei a gura tamo telapua tei puthija gura rok bo songwi ri rwkha mokhe mungsa oro khe mosola rok paste khai songo ang pura rwbai oro khe thok ri rwkha kisa ama song thok riya hwnkhe kharjago borok chaimaya bwla hwnkhe ang hwnkhe to hai pengwi rok chai mano jate borok bo chai mano jat hinwi thok kisa rwui nai bwtwi songwi rwkha ta. Borok chai mankha hwnkhe to ang thok rwya no songkha mung, ang khe chai mano thok rwya wi thokjago ang. Hwnkhe yang hwnkhe iko ani favorite sisini bai khe naidi. Omo hwnkhe khangari mosdeng ani bwsai dengwi rwkha mo khe. Tini khe hakai chachini miya ama dengmani thokprai prai hai wngkha. Mangnwi se rwphu bo khangrai kwbangmani bising se hwnkhe tini khe chuta pas soita rwui dengwi ri rwkha iko. Chachinai bohok sai tongo ani haiphano ang moso rok bisi chai miya. Mai hwnkhe ama songwi bo dati basa belai waisa no basa kha hwnkhe mwkhang sui mai direct box rok tei kunu khai kre ta hwnkhe amo bagwi bo hwnkhe mai songwi ri rwkha swkang no hwnkhe ang khe dati basa phano samung kwbangma khaijak hwnkhe bo doi manwi song maya amo bagwi muya wngwi tongkha ta ani khe. Mwrwkjak muituk muituk mwrwkjak iko je bachai phainai o jaga hapaimani. Kichu phano ongkhorjak ya kho. Haini bagwi ganti nogo no vlog start khaikha. Iko ani moi mwnwi thangkha o jaga o piyaj tei moso simi no tei kunu riya khe thok kisa rwui piyaj moso bai baksa no o ano khiklai rwkha ta. Abo khe kwkha bwlai ri rwkha lai lai tham khe bwtwi last o toni teherni bwtwi rok kagwi nai last o twi kisa ri rwkha ta. Thok riya ui bo chai mano mo hai khe pengwi. Oi, salma rwi de. Ani kisi. Horo ko baire ri tongya bwla. Mo lamai rwna tabuk. Kanti nogo habwi samung khai tongo, yang nogo toni ri naisik di. Ang sing sing mwnwi muchungkha pura. Ang phung ai khe hwnkhe no. O chwng thuma nogo tongkha hwnkhe ri thepi pai do. Hwnkhe ba tini hwnkhe bachakha hwnkhe ja aro hwnkhe ba. Ani yang bisna bai siro ulut palut. Ba mwnwi muchungkha ang nokno nugwi. Chwng tabuk kolom hwnwi nai bisna o lamthai bai thu do. Abse gadung hwnkhe khiki mikeng jago ang khe kunu nukjaya ta hwnkhe bo hwnkhe bedsheet boi ma thu. Bo khaksa boi thu ang, ana yang side o ang rwi thuya ta. Miya Dibor jora o ri rok subaimani bwla hwnkhe thepjakya kuta. Haino rowui nai o jaga rungwi rw phaimani ta, thepjakya. Twi tukui satari sogwi mai chasinai. Kolomani mai mui rok huya ang samung tang hwnkhe amtwi himang ang phungo ainai samung tang hwnkhe ang kun phano bohogo kwrwi ani pura bohok khali ang twi simi a twi bo cha kisa haino kisa khopsa rok se nungjago twi. Mini kheno chaya se ang mai khe mai no direct chao ang. Sob somoi amtwi hai samung khai hwnkhe mai chaya, mai chaya ui mang samung khai hwnkhe sokti kwrwi thaya diba bule samung khaina swkang cha phano nungo, cha bai baksa biscuit phano chao, hwnkhe ani bohogo khe kunu kwrwi sob somoi ang haikhe samung khai. Ang samung khaimang khaimang mane aswk khe pailai wngjago, ang chamani kunu somoi kwrwi wngjago ta, ang chana hwnkhe kisa aswk santi khe rok chana nango, hwnkhe no chaya tongjago, low pressure wngwi bokhorok tisi miya wngmani. Tabuk samung khaibai khe tata. Yang bo burung rung satus tongkho, omo khe miya mela o chumui kanwi thangma rok. Sujaknai mangmo bebakno. Tus tongkho iko burung burung. 2000 years later. Taklani first time thaichuk kumun iko. Kwthwng khe to chakha nok rogo mwkhwi rok. O kumun hinkhe omo tata o chanai se puila. Mo aswk khe mungkha kwtwi se wng tong sina ropha ropha wng tong baikha thokmani. Haiphano cha thokya swrabwi tongya ta swrai swrai wngjak. Ta khe mo chai nai gana thajwng tongkha motom wngwi nai. Kahma kwtwi wng tongkha na. Wow. Omo aro ama bai babun banta. Rini bongno. Chini tongmani ta khum kororo manna. Pasta, soita ni bising pasta khum paikha. Aswk kwdwngmani yagulo nahadi chini kuwai achaikha. O kuwai no ang khe da achai no achaiya hinwi uanamani ta, haiphano achaijak khe iko watwi wakha hwnkhe tei blip blip torwi phaikha, hwnkhe o jaga o chini ayang nokni kuwai bo tongo, hwnkhe moi kotor soroni bo tongo. Doi achailiya, tabuk se achaibai sio nahadi. Koi mas wngkha sido, naisima naiphini. Thaska achaibai khe ta khai. Yang khe iko chini chakumura bwthai thai tongbaikha, haiphano bwthai se darokya aswk. Yong rok phugwi nai sogwi thango, hwnkhe haino bini satino kormo khe sogwi rok thango, hwnkhe ang khe je uansukmani mote betlai bosok chajakma bagwi da hayung hinwi ma uansugo ta, saimanya ta tamni bagwi ba hayung thang. Iko naisidi kotor kotor, hwnkhe o kotor kotor rok phano se baksa sogwi kwlaio, baksa torogo, amtwi hai ta hwnkhe koi ekta torokmano kwchwng thubui rwbaikha. Ta omo hwnkhe to thubjaya kho aphuru hwnkhe tabuk thubui rwbaikha ta. Hwnkhe ang khe uansukmani bosok chajak manya diba, bosok rajakma, hwnkhe bosok rajakma bagwi da sokti kwrwi wngwi nai, jor kwrwi wngwi bwthai darogwi narwk maya wng hwn ta. Yang khe ani king chilli moso raja, moso ni bising moso raja, moso kamaranga bo hwnjago bono. Taklai ani o moso kisa hamliya, o buphang phangsa thaio. Iko, omo bwthai se kisa kisa chaksai tongbaikha, bwthai aswk to torliya. Yo se yoglak khe, aswk khe chikon chikon bwthai wng thangkha. Tini se watwi wasio, ba, ba, aswk khe tungmani. Hom khe rwdi thebo. Oma. Oh my God. Mayo. Ar sing phlik tongna. Oma. Nokha gurum gurum man marwng tongo, ah jaga simi thupsa khlainai kubu gurumo philik philik bo wngo, hinkhe chwng khe nebo naithokjago kibi kiru wnglai tonglaio. Chini yang waya phano ayang rogo watwi wai tongkha na, hinkhe chwng khe tabuk nobar thanda thanda chai tongo pukhir para achugwi. Uri. Omo se sijago. Sijago, hani. Omo tei sini bai sabai de iko tok, tok bothop na hani. Tok ni khidung nukjagwi tongkha, ih, kisisa. Ani yak kwlwimani thaske se kaya. Hai mobile kwlwi tongo. Khidung nukjak tongkha iko. Iko. Bo sak bai liya ta aro bini bothop bo. Khidung nukjak tongkha ta. O tola bophango se jui khe bothop thubui tongphai bo. E lai ri tong lai ni do. Chio, chio, chio. Ma bwswk na? Mangnwi te. Mangnwi na? Kisa wng le mang tongkha na. Mela o chwng kisa photo bujak laimani omo khe naigwi ko mwkhang rok haino bijak sajak kolom no da te hinkhe vlog borok no paisinai do jotono se nai tong bagwi belai khe hambai.